Merhaba güzel insanlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine birlikte kahve fincanlarının ve tabaklarının anlattığı sembolleri keşfedeceğiz. Unutmayın, bu yorumlar tamamen eğlence ve kişisel farkındalık amaçlıdır. Falın amacı geleceği kesin olarak söylemek değil, size farklı bir bakış açısı sunmaktır. Kanalıma ilk kez geldiyseniz hoş geldiniz. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece paylaştığım yeni fal yorumlarından anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi derin bir nefes alın. Kahvenizi yanınıza alın ve fincanın bize anlatacaklarına birlikte kulak verelim. Bakalım bugün sizi hangi mesajlar, hangi kısmetler ve hangi sürprizler bekliyor? Hazırsanız falımıza başlayalım. Keyifli seyirler. Fincanına uzun uzun baktığımda ilk hissettiğim şey senin için çok sıkılmış ve son zamanlarda çok yorulmuşsun. Herkese güçlü görünmeye çalışıyorsun ama içinde taşıdığın yükü pek kimse bilmiyor. Fincanın dibindeki yoğun tortu bunu gösteriyor. Bu yük yavaş yavaş hafiflemeye başlamış. Önünde açılan beyaz yol sıkıntının ardından gelecek ferahlığın işareti. Sen çok sabretmiştin. Hatta bazen acaba hiç değişmeyecek mi diye düşündüğün zamanlar olmuş. Ama fincanın bana diyor ki beklediğin haber geliyor. Özellikle 3 vakit içerisinde seni sevindirecek bir telefonda, mesajda olabilir. Fincanın ağız kısmında kuşa benzeyen bir şekil görüyorum. Bu sevindirici bir haber. Haber iş, para ve özel hayatla ilgili olabilir. Haber geldikten sonra kısa bir yol görünmüş. Bu yol uzun değil. Günübirlik ya da birkaç günlük bir seyahat olabilir. Ortadaki büyük figür güçlü bir insanı temsil ediyor. Bu kişi senden yaşça büyük olabilir. Sana destek olacak. Daha önce aranızda küçük bir kırgınlık yaşanmış gibi görünüyor ama yeniden konuşma var. Kalp şeklinde bir sembol dikkatime çekti. Kalbin üzerinde ince çizgi var. Bu da duygusal konuda yaşanan bir kırgınlığı anlatıyor. Fakat kalbin tamamen kapanmadığını görüyorum. Eğer hayatında biri varsa aradaki soğukluk bitmeye başlıyor. Eğer yalnızsan yeni tanışacağın biri var. Bu kişinin isminde A, M, S, K ve E harflerinden biri dikkat çekiyor. Sağ taraftaki çizgiden merdiven gibi bu sembol yükseliyor. İş hayatında eğitimle ilgili olabilir. Bu konuda adım adım ilerleme var. Emeklerinin karşılığını alacağın bir dönem başlıyor. Maddi anlamda bir rahatlama görünüyor. Beklenmeyen bir para elini geçebilir. Tabakta oluşan belirgin halka ise kapanan bir döngüyü anlatıyor. Uzun zamandır seni yoran bir mesele artık sonuca bağlanacak. İçin rahatlatacak bir gelişme yaşayacaksın. Bir kadın figürü de görüyorum. Bu kadın seni uzaktan takip ediyor, seni çok merak ediyor. Aranızda kıskançlık enerjisi sezdim. Fakat sana zarar verecek kadar güçlü görünmüyor. Yalnızca nazara dikkat etmen gerekiyor. Fincanın dibindeki yoğun tortunun içinden yukarı doğru çıkan beyaz yol bana şunu söylüyor. Ne kadar karanlık görünse de sonunda mutlaka aydınlık var. Bu yüzden umudunu kaybetme. Özellikle Ağustos ayına girerken hayatında peş peşe gelişmeler yaşayacaksın. Beklediğin bir dileğin gerçekleşmeye çok yakın görünüyor. Son olarak bir dilek görüyorum. Dileğin ilk 2 aşamalı gerçekleşecek. Önce küçük bir sevindirici gelişme olacak. Ardından asıl istediğin sonuç gelecek. Biraz daha sabır isteniyor ama fincanın enerjisi olumlu. Falın genel enerjisi oldukça güzel. Sıkıntının bitişi, güzel haberler, kısa bir yolculuk, maddi rahatlama ve gönül işlerinde yeni bir başlangıç çıkıyor. Dilerim gönlündeki dilek hayırlısıyla gerçekleşir.
Canım sen çok yorulmuşsun. Bunu fincanın daha ilk bakışta söylüyor. Herkes seni güçlü sanıyor ama geceleri yalnız kaldığını zihnin hiç susmuyor. Bu konuyu defalarca düşünüyor. Acaba doğru mu yaptım diye kendi kendini sorguluyorsun. Fincanın dibindeki koyu tortu geçmişte yaşadığın büyük bir sıkıntıyı gösteriyor. Ama dikkat edersen tam ortasında yukarı doğru ince bir yol, beyaz yol açılmış. Bu çıkış yolunun bulunduğunu anlatıyor. Şimdi gözüm fincanın ağız kısmına gidiyor. Burada büyük bir kuş figürü görüyorum. Bu kuş sana gelecek bir haberi temsil ediyor. Beklediğin telefon olabilir, bir iş haberi olabilir ya da uzun zamandır görüşmediğin biri sana ulaşabilir. Bu haber seni düşündüğünden daha fazla mutlu edecek. Fincanın sağ tarafındaki ince çizgiler bana yol gösteriyor. İki ayrı yol var. Birisi kısa, birisi daha uzun. Kısa olan yol ani gelişecek. Belki günübirlik bir ziyaret ya da küçük bir şehir dışı yolculuğu. Uzun olan ise hayatında büyük değişiklik getirecek. Bu yolun sonunda yeni bir kapı açılıyor. Sanki yeni bir başlangıç. İş değişikliği, ev değişikliği ya da tamamen farklı bir yaşam düzeni. Şimdi sana bir şey soracağım gibi hissediyorum. Kalbinde biri var mı? Çünkü fincanında çok güçlü bir kalp çıkmış. Ama kalbin üzerinde ince çizik var. Bu çizik kırgınlığı gösteriyor. Sen affetmek istiyorsun ama unutamıyorsun. Karşı taraf ise gurur yaptığın için adım atamıyor. Buna rağmen fincan diyor ki konuşma olacak, sessizlik bozulacak. Bir akşam saatinde gelecek mesaj bütün enerjiyi değiştirecek. Şimdi fincanın üst kısmında yaşlı bir erkek figürü görüyorum. Bu kişi sana dua ediyor. Ailesinden biri olabilir. Hayatta olan biri de olabilir. Manevi olarak seni koruyan biri de olabilir. Ne zaman çok bunalsan görünmez bir destek alıyorsun. Bu çok belirgin. Bir de balık figürü görüyorum. Her zaman balık bereket demektir. Özellikle para konusunda beklenmedik bir rahatlama yaşayacaksın. Toplu olmasa bile peş peşe gelecek kazançlar seni rahatlatacak. Sen zaten çalışkansın fakat emeğin karşılığını biraz geç alıyorsun. Fincan bana diyor ki sabreden kazanacak. Şimdi nazar görüyorum. Özellikle seni kıskanan bir kadın enerjisi var. Bu kişi senin başarılarını takip ediyor. Yüzüne gülüyor ama içten içe seni kıskanıyor. Bu yüzden son zamanlarda işlerin biraz ağır ilerlemiş. Nazarın dağılıyor. Artık önünün açılıyor. Şurada anahtar işareti görüyorum. Anahtar güzel semboldür. Yeni bir kapı, yeni bir fırsat, yeni bir başlangıç, belki ev, belki iş, belki de hayatını değiştirecek bir karar. Ve fincanın en güzel tarafı beyaz alanlar çoğalmış. Bu sıkıntının azaldığını gösteriyor. Önümüzdeki birkaç hafta içinde seni sevindirecek gelişmeler üst üste gelecek. Sanki kader sana biraz daha dayan diyor. Ve gerçekten de beklediğim kadar uzun sürmeyecek. Fincandaki gördüklerimin hepsi bu kadar. Şimdi tabak falımıza geçiyoruz. İlk dikkatimi çeken şey tabağın ortasında oluşan belirgin bir halka. Bu halka kapanan bir dönemi anlatıyor. Uzun zamandır seni yoran, sürekli zihnine meşgul eden bir konu artık sonunda bağlanmaya başlamış. Bu da kolay olmamış. Sabırla beklemişsin. Kenarlardan aşağı doğru inen 3 kalın iz görüyorum. Fal dilinde bunlar 3 yol olarak yorumlanır. Bu yolların biri işle, biri aileyle, biri de gönül hayatıyla ilgili. Sanki peş peşe 3 önemli gelişmeyi yaşayacaksın. Şimdi şu sağ taraftaki uzun akıntıya bakıyorum. Bu bana uzak bir yeri gösteriyor. Kısa süreli bir yolculukta şehir dışından gelecek bir haber olabilir. Yolun sonunda açlık var. Bu da hayırlı sonuç anlamına gelir. Ortadaki
yuvarlak şeklin içinde insan silüetini andıran bir görüntü oluşmuş. Bu bana seni düşündüren bir kişiyi anlatıyor. O kişi seni düşünüyor ama aranızda söylenmemiş sözler var. Gurur ikinizi de geri tutmuş. İçinden bir cümle geliyor. Bir konuşma her şeyi değiştirecek. Tabağın üst kısmında taç gibi yükselen bir şekil var. Bu çok güzel bir semboldür. Emeklerin karşılığını alma, takdir edilme ve başarı anlamına gelir. İş hayatında ya da eğitimle ilgili bir konuda güzel bir gelişme yaşayabilirsin. Şimdi sol tarafa bakıyorum. Burada dallanıp budaklanan izler görüyorum. Bunlar aile bağlarını temsil eder. Aile içinde uzun süredir konuşulmayan bir konu yeniden gündeme gelebilir. Ama bu kez çözüm odaklı bir görüşme olacak. Tabağın çevresini saran koyu halka bana nazarı da anlatıyor. Son zamanlarda üzerinde biraz ağırlık hissetmiş olabilirsin. İnsanların bakışları ya da kıskançlık enerjisi seni yormuş gibi görünüyor. Ama tabakta açık beyaz alanların çoğalması bu etkinin yavaş yavaş dağıldığını gösteriyor. Şimdi sana dönüp şöyle derdim. Senin kısmetin kapanmamış. Sadece zamanı gelmemiş. Bir de para sembolü görüyorum. Küçük ama sevindirici bir para girişi olabilir. Beklenmedik bir ödeme, prim ya da alacağın bir para seni rahatlatacak. Kalp sembolü de belirgin. Eğer hayatında biri varsa aranızdaki iletişim güçlenebilir. Eğer yalnızsan yeni bir tanışma ihtimali yüksek görünüyor. Bu kişinin sakin, güven veren bir enerjisi var. Son olarak tabağın kenarında ince uzun bir çizgi görüyorum. Bu dilek yoludur. Dileğin hemen değil ama adım adım gerçekleşecek. Önce küçük bir işaret olacak, ardından asıl sonucu göreceksin. Falın genel enerjisi oldukça olumlu. Sıkıntıların geride kalmaya başladığı, yolların açıldığı ve yeni fırsatların yaklaştığı bir döneme giriyorsun. Tabağın ortasındaki büyük daire, bu daire yaygın değildir. Kehanete buna kader çemberi de denir. Hayatınızda önemli bir aşamanın sonunu temsil eder. Uzun zamandır ağır bir yük taşıyorsun. Kimseye tam olarak açıklayamadığın bir yük. Bazen geceleri uykunuzdan kaçırıyor. Bazen de neden hep ben diye düşündüğün oluyor. Bu yük yavaş yavaş sizden uzaklaşmaya başlamış. Dairenin hemen yanındaki beyaz açıklığı görüyor musunuz? Bu rahatlamadır. Sorunlarınızın sonu geldi. Aşılmaz sandığınız sorun çözümü ortaya çıkıyor. Şimdi tabağın üst kısmına bakıyorum. Burada 3 uzun akıntı var. 3 sayısı bu kehanete en güçlü sayıdır. 3 gün, 3 hafta ya da 3 ay. Bu süre zarfında çeşitli olaylar yaşayacaksın. Birincisi işle ilgili, ikincisi parayla ilgili ve üçüncüsü duygularınızla ilgili. Şimdi bakışlarımın soldaki figüre kayıyor. Orada bana doğru yürüyen bir kişinin silüetini görüyorum. Bu kişi uzun zamandır sizinle konuşmak istiyor ama gurur buna izin vermiyor. Ne zaman cesaret etseler geri adım atıyorlar. Ama bu sessizlik sonsuza dek sürmeyecek. Bir gece her şeyi değiştirecek bir mesaj gelecek. Aklıma şu cümle geliyor. Seni asla unutamadım. Belki de tam olarak bu kelimeleri söyleyecekler. Ama his bu olacak. Şimdi tabağın kenarında bir kuş figürü oluştu. Bu bir kuş haberi simgeler. Beklediğiniz haber gelmek üzere ve bu iyi haber. Telefon çaldığında ilk önce inanmayacaksın. Sonra uzun zamandır ilk kez gerçekten gülümseyeceksin. Bakın işte burada anahtar sembolü çıkmış. Anahtar yeni bir kapı, yeni bir ev olabilir, yeni bir iş olabilir, yeni bir başlangıç olabilir. Sizi uzun zamandır üzen bir sorun çözülüyor.
Şimdi sağ tarafta bir balık görüyorum. Balık bolluğu sembolliyor. İyi şans, para akışı. Artık dayanamıyorum dediğiniz dönem sona eriyor. Masraflarınız dengelenmeye başlıyor. Küçük beklenmedik kazançlar yolda. Ortada dağ benzeyen koyu bir tortu var. Bu dağın sizi korkutmasına izin vermeyin. Dağın hemen arkasında bembeyaz açıklık var. Bu şu anlama geliyor. En zor dönem sona ermek üzere. Bir kadın figürü de görüyorum. Uzun saçlı, size karşı hayranlık ve kıskançlık duyuyor. Size gülümsüyor ama başarınızı görünce içinde hafif bir huzursuzluk belirliyor. Şimdi tabağın dibinde bir yol ayrımı var. İki seçenek ortaya çıktı. Biri güvenli, diğeri ise riskli. İlginç olan şu ki kehanet görünüşte riskli olan yolu daha parlak gösteriyor. Belki de uzun zamandır ertelediğiniz bir karar şimdi doğru zaman geldiğinde tekrar karşınıza çıkacaktır. Bir kalp görüyorum. Kalbin tam ortasında ince bir çatlak var. Bu bir ayrılık değil. Bu acı. Kalp tamamen kapalı değil. Sadece yaralı. Ve fincan bana şunu söylüyor. Kalbin tekrar gülümseyecek. Şimdi tabağın tamamını son kez bir bakıyorum. Genel enerjisi çok güçlü. Haberler ardı ardına gelecek. Kısa bir yol, yeni bir başlangıç, maddi rahatlama ve en önemlisi iç huzur. Son olarak size şunu söylemek istiyorum. Bazen kader size istediğinizi hemen vermez. Size hazırlar. Sizin durumunuzda hazırlık dönemi sona eriyor. Şimdi çabalarınızın karşılığını alma zamanı. Bugünkü fal yorumumuzun da sonuna geldik. Kahve fincanının sembolizminden keyif aldığınızı umuyorum. Unutmayın, bu sadece eğlence ve kişisel yıl boyu rehberlik içindir. Adımlarınız ve eylemleriniz güzel bir geleceği şekillendirecektir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda kahve fincanınızda en sık hangi sembolü gördüğünüzü veya bir sonraki videoda hangi yorumu görmek istediğinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kahvenin gizemli dünyasında birlikte yolculuk etmeyi umuyorum. Şansınız bol, sembolleriniz açık, kalbiniz huzurlu olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki kehanet seansına kadar hoşça kalın.